nawe Kristu inkosi uyabusa. nginibingelele bazalwane enkundleni yokuxhumana nasebandleni. Amen. Amen. Sifundo sanamuhla lesithathele encwadzini ya Apocrypha Baruch chapter 3 verse 24 kuyofika 37. This is how great Israel is, the house of God. How wide is domain, immeasurably wide, infinitely lofty. In it were born the giants famous to us from antiquity, immensely tall, expert in war. God's choice did not fall on these. He did not reveal the way to knowledge to them. They perished for lack of wisdom, perished in their own folly. Who has ever climbed the sky and caught her to bring her down from the clouds? Amen. Bazalwane le kafishane lo lengisakufona nje ngisalandzelela lencwadi le ebhalwe ngeApocrypha lebesolo sibuka yona esikana evikini libelile kuyo incwadi yewisdom Apocrypha la uwangathi uqhubeka wanza ngendzaba yenhlakanipho. Amen. Wanza ngendzaba yenhlakanipho ukuthi kuko konke nje sisamkhonda uNkulunkulu akukhathalekile ukuthi ungaba sikhondla njengoba abantwana bakhe-Israyeli bebakhethwe uNkulunkulu. Wakati kwadalwa ikhondla ungaba sikhondla ungaba ngumuntu onjani konje nje uma ushoda ngale wisdom ngenhlakanipho yaNkulunkulu kukhona indzaba yokuthi he did not reveal the way to them to knowledge. He did not reveal the way to knowledge to them. They perished for lack of wisdom, perished in their own fall. Ikhona into yokuthi bantu babhubhe ngenxa kweswela lwakhe ekuphileni. Wisdom ibaluleke kakhulu ngoba kukhona ukuthi uperish kukhona nje kubhubha lokhona uma ungaswela lwakhe. Who has ever climbed the sky and caught her to bring her down from the clouds? Who has ever crossed the ocean and found her to bring her back in exchange to the finest gold? No one knows the way. Kungaba ingcebo, kungaba ukuhlakanipha kuhlaba nobucakako lokubonakalisa ukuthi kumbe ufunze into yabo aviation ingaba yini. Kusho ukuthi imagugu ama-treasures kungabonakala ukuthi bangaba nawo konje ngaphandle kwenhlakanipho. Lokho angeke kwakunako kwakwenda ukuthi ungahamba ngendiza noma wabuya naye noma ngegolide lenjalo esicengekile wabonakala sokhona kumthola. No one knows the way to her. No one can discover the path she treads. But the one who knows all knows her. He has grasped her with his own intellect. Intellect ngendzaba ye-intellect ngihlakanipho kusho ukuthi nje ligama le-intellect li-connected with intellectualism, intellectual ngihlakanipha lokuthide konje lokuhambisa phambili indzaba ye-wisdom. Le wisdom bazalwane kuthi kwakuthiwa lo wati yena, but the one who knows all knows her. Lona lo wati konke ngumuntu lo wati wena. Lokusho ukuthi ngumthombo wenhlakanipho, ngumthombo wako konke yena lo wati konke. LokuNkulunkulu lo wati konke ngulo wati yena. Lokungumthombo wenhlakanipho, lokuNkulunkulu. Lokusena ukuthi namhla ekuseni kulokukhonda kwethu uNkulunkulu singumtembu silibandla sembamba kaNkulunkulu sinekuconza ukuthi konje inhlakanipho vele ihamba phambili. Isenda ukuthi sathi imvuthu indlela eningi kaNkulunkulu ngoba bese kubaliwe indzaba yemagugu ukuthi kungaba ukuthi kumbe ufunze kakhulu ungahamba ngendiza, kungaba ukuthi you can even cross the oceans, ungaba negoli konje nje kuhlakanipha lokhu kuhamba phambili. No. Who has ever crossed the ocean and found her? He has set the earth firm forever and filled it with four-footed beasts.
He sends the light and it goes. He recalls it and trembling it obeys. Bazalwane uNkulunkulu nguye lo wathi akube khona ekhanya kwaba khona ekhanya. uNkulunkulu konke kwavela ngaye. Nguye lo wabetha igama ngenhlakanipho yakhe uNkulunkulu. Wakwena konke kwaba ngilokhu lesibona namuhla. Konke lokhu kwaba nje umphumela wenhlakanipho bazalwane. Kwaba ngumphumela wenhlakanipho, akubanga umphumela wokuthi uNkulunkulu abe nemali noma uNkulunkulu bekafunze kakhulu. Konje nje kwaba yinani inhlakanipho, i-wisdom. Mhlambe ngangalibita ngendlela leyo. Amen bazalwane. Amen. He sends light and it goes. He recalls it and it trembles. He recalls it and trembling it obeys. The stars shine joyfully at their set times. When he calls them, they answer. Here we are. Indalo yonke bazalwane yamthobela. Konke khothama phambi kwakhe. Ngisho netinkanyeti naye because uNkulunkulu is a bright morning star nato yakhothama phambi kwakhe. Basi ngisho atibita kuyasabela. It is he who is our God. No one can compare with him. He has grasped the whole of knowledge and confided it to his servant Jacob. Indalo yonke bazalwane yamthobela. Ezulwini kunengoma nje bekayihlabela make mina namhlanje athi inkosi yamakhosi, umbuso webabusi. Nalilunye limbathi umurena uabarena uhosi ya dihosi molefati limobliko mahodimon ayo athwana liwe. Lo kusho ukuthi inkosi yamakhosi emhlabeni nasemazulwini ekho lofana nawo. Nibufakazi balo ngiyabonga nje kusimake angathi uNkulunkulu sithatha ngemoya namhla usithatha uNkulunkulu vele utenda kahle tonke tinto. Nalana leyasho naleli lithi he has grasped the whole. He is who is our God. No one can compare with him. Molifati liko mahodime emhlabeni nasemazulwini. Sipha lapho sifundo secala bazalwane. Amen. Isifundo sethu sesibili lesitholakala sithathelwe encwadini ya James 5 chapter 13 kuya 18. Ukhona yini lohluphekako emkhathini wena akathandazi? Ukhona yini lojabulile akadumise ngikuhlabelela? Ukhona yini logulako emkhathini wena akabite babonisi belibandla momthandazeli? Ngikumgcobisa ngemafutha egameni lenkosi. Umthandazo wekukholwa uyawumphakamisa logulayo. Inkosi imvuse nome endile tono uyawuthethelelwa tono. Ngakho-ke vumani tonoteni lomunye kulomunye nithandazelane kuze nitawuphiliswa. Kunxusa kwemuntu lolungile kunemandla kakhulu. Elijah labe ngumuntu afana nathi wakhuleka ngekunxusa kuthi lingani langetelana emhlabeni iminyaka lemithathu netinyanga letisithupha. Waphinze wathandaza laseliyana futhi lidulu nemhlaba waphinze wathela ngetithelo tawo. Bazalwane esifundweni sethu sesibili sesidlule endzabeni ye-wisdom inhlakanipho sithola lana ukuthi livile litholakala kuJakobe Jacob chapter 5 lapha kusukela verse 13. Sithola indzaba yokunxusa lesiyenda khona la mthandazweni imihla nemalanga. Kuyimvo kubaluleka kwekunxusa kubuhle bekunxusa kuyimvo lenhle kakhulu. Njengoba Jacob naye wanxusela imvula yangabi khona ngekunxusa kwemfu yoqotho. Ngoba sita nje lana sitonxusa nje ngiqotho lwethu uNkulunkulu yayiva imikhuleko yethu yayoba lesikhulekela. Ngisho lana kukhona yini ohluphekayo ngithi inhlupheko defu masinxusa sithandaza. uNkulunkulu uyawuva ukunxusa kwethu, uyawuva ukukhuleka kwethu. Kukhona yini lo jabulile. Ngisho ukujabula kwethu
kuyawuvuka ingoma Dumise ngikuhlabelela uNkulunkulu sitfola kuningi la sifundisa kona ngelimi lenhlakanipho ngoba inhlakanipho ichubeke nje futhi ikhonse ihambe nathi nje esifundweni sesibili siyathola usingisho ukujabula kwethu akungabi singathola mhlambe kuningi ukujabula lesindlela singajabula ngayo kodwa nje ngelive ngekuthandaza ngikukhona noma kukhona nojabula kaDumise ngikuhlabele siyafundiswa abazalwane ukuthi thina bamfana bankulu sesenganjani masijabulile ukhona endogulayo emkhanselweni akabike babonisi belibandla bamthandazele ngekumgcobisa ngemafutha egameni lenkosi siyafundisa abazalwane uNkulunkulu siyabonga ukuthi uyasirebuke uyasifundisa kuningi lasendela kona sifundiswa ukuthi mabagulayo banxuse ukhona endogulayo emkhanselweni akabike babonisi belibandla bamthandazele sifundisa ukuthi sihamba kanjani la ekholweni indleleni yethu yokukhona nasebandleni nje uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ohlelekile ama-principles uNkulunkulu wenda kahle akuthivu ngento eqabataka siyathola ukuthi nje asitendele konje kukhona laba lekufuna le protocol ukufuna si-observe asikilawo konje uNkulunkulu order kunale order layibekile bazalwane bamthandazele nokumgcobisa ngamafutha egameni lenkosi hayi nje nokumthandazela egameni lenkosi konke lokho nginhlakanipho bazalwane sikwenda ngegama uNkulunkulu uyasihlomisa sahlonyiswa namhla ekuseni bathandakayo umthandazo wekukholwa uyamphilisa lokho lwabo inkosi imvuse noma endile tono inkosi imvuse noma endile tono iyawuthethelelwa tono umthandazo asingathandazi nje kuphela bazalwane sifuna ukuthi asithandaze nje kuphela namhla siyafundiswa namhlanje ukuthi asithandaze kuphela umthandazo wokukholwa ngisho ngabe bathethe ngisho ngabe bonile ngisho ngabe umthandazo wokukholwa uyawumphilisa lokhu la inkosi noma endile tono uyawuthethelela uNkulunkulu okusho ukuthi unemusa abazalwane noma endile tono konje lo mthandazo umthandazo wokukholwa uyawuthethelela tono amphilise lokhu la ngakho ke vuma ntonotenu lomunye kulomunye nithandazelani ukuze nitewuphiliswa bazalwane ngiyithanda inkonzo yasekuseni ngiyithanda inkonzo yethu thina emasheshi thina base-Anglican ngoba sibetona vele sakuvuma and nanali akusinje kuvuma tono ngilive la uNkulunkulu lisho njalo nje bazalwane akusho mninali la kuncwadi kaJakobe kule chapter 16 ngabe kuvuma ntonoteni lomunye kulomunye nithandazelani uze nitawuphiliswa yes bazalwane kunxusa komuntu lo olungile kunemandla kakhulu yes ngidawucela ngoshingo singusise bathandekayo Amen.